Bon sabbat à tous. ʻIa ora na i te mahana tāpati. Bon sabbat à tous nos invités qui sont parmi nous. ʻIa ora na i te mahana tāpati tō tātou mau hoa. Nous devons remercier notre Dieu pour la semaine que nous venons de passer. Māuruuru tātou i tō tātou Atua, te hepetoma tā tātou i tere mai. Nous avons passé cette semaine avec le Seigneur Jésus. ʻUa tere mai tātou i te hepetoma e tō tātou Fatu Ietu. Et nous avons étudié des thèmes très importants qui peuvent nous aider encore dans notre vie spirituelle. ʻUa tuatāpapa tātou i te tahi mau tumu parau, mea faufaʻa nō tātou i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. Et ce soir, nous allons étudier où allons-nous après la mort. E i teie pō, tuatāpapa tātou, e haere tiʻa tātou i hea i muri aʻe i tō tātou poheraʻa. Et il y a beaucoup qui pensent qu'après la mort, il n'y a plus d'espérance. Mea rahi te mau taʻata e tiʻaturi nei, i muri mai i te pohe, ʻaita e tiʻaturiraʻa faʻahou. Alors le sujet de ce soir est un sujet très important. Te tumu parau nō teie pō, tumu parau faufaʻa roa. Et qui nous concerne tous, chers amis. Nō tātou teie parau. Alors on se pose la question, qu'est-ce que la mort ? Tē ui nei tātou ē, e aha te pohe? Où allons-nous après la mort ? Haere tiʻa tātou i hea, ʻia pohe anaʻe tātou? Et la Bible n'enseigne pas que l'homme a l'immortalité en lui-même. ʻAita te Pīpīria e haʻapiʻi mai nei ia tātou ē, tē vai nei te pohe, te ora mure ʻore i roto i te taʻata. Mais la Bible dit que l'homme est mortel. E tē parau ra te Pīpīria ē, te taʻata e pohe ʻōna. Mais le projet de Dieu lorsqu'il créa l'homme, Teie rā, i te taime te Atua i poiete i te taʻata. C'est qu'il vive éternellement. ʻUa poiete te Atua i te taʻata, ʻia ora e a muri noa atu. Et ce n'était pas son plan que l'homme meure. E ʻere te faʻanahoraʻa nā te Atua, ʻia tae i te hōʻē mahana e pohe te taʻata. Mais comme ils ont désobéi à la loi de Dieu, Te mea rā hoʻi ē, ʻaita rāua i auraro i te ture a te Atua. Alors ils méritent la mort. Nō reira i faʻaotihia ai e pohe rāua. Parce que le salaire du péché, c'est la mort. Nō te mea te utuʻa a te hara o te pohe. En 1956, Te matahiti 1956. Alors l'Afrique était victime d'une guerre civile. ʻUa tupu te hōʻē ʻaroraʻa i roto i te mau nūnaʻa i te fenua ʻĀfirita. Et l'hôpital du docteur Paul Carson fut attaqué par les forces rebelles. E ʻua ʻarohia te fare maʻi a te taote Carson e te nuʻu ʻōrurehau. Et de nombreux employés de l'hôpital furent tués ce jour-là. E rave rahi mau taʻata rave ʻohipa i roto i te fare maʻi, ʻua pohe rātou i roto i te reira ʻaroraʻa. Et lorsqu'on trouva son cadavre quelques jours après ce massacre, E muri aʻe i te ʻiteraʻahia mai te mau tino pohe, i muri aʻe i teie taparahiraʻa taʻata. Mais il avait dans la poche de sa veste une petite Bible. E tē vai nei i roto i te pūtē o teie taote te tahi Pīpīria iti. Et sur ces pages, le docteur avait écrit la date de sa mort. E i roto i te tahi mau ʻapi parau, ʻua pāpaʻihia te mahana poheraʻa o taua taote ra. Mais le mot paix. Teie rā, tē vai nei terā parau e hau. Oui, le docteur avait la paix face à la mort. Mai te mea rā e hau tō teie taote i mua i te pohe. Alors je me rappelle aussi les dernières paroles de ma belle-sœur. Tē haʻamanaʻo atoʻa ra vau i te mau parau hopeʻa a tōʻu belle-sœur. Que plusieurs connaissent, avant de mourir, elle me disait ceci. E mea rahi o tātou, tei mātau iāna hou ʻoia e pohe i teie tōna reo. Oui, elle me dit ceci, Patrick, je suis en paix. Tē parau mai ra ʻōna iāʻu ē, ʻoia e Patrice, e hau rahi i roto i tōʻu ʻāʻau. Et je suis prête, j'aime Jésus et je sais que Jésus m'aime. E ʻua ineine au, nō te mea ʻua ʻite au ē, ʻua here ʻo Ietu iāʻu. Alors la question, qu'est-ce qui avait donné une telle paix à ma belle-sœur ? Te uiraʻa, e aha te tūraʻi ʻia nehenehe tōʻu belle-sœur ʻia ora i roto i te tahi hau rahi? Et qu'est-ce qui avait aussi donné une telle paix au docteur Carson ? E aha teie hau i nehenehe ai te taote Carson ʻia ora i te reira? Alors, est-il possible pour nous, mes chers amis, Nehenehe ānei nō tātou e te mau hoa here? D'avoir cette incroyable paix lorsque nous sommes face à la mort ? E ʻia ora i teie hau i roto i tō tātou ʻāʻau i mua i te pohe. Et qu'est-ce qui peut éviter de retenir nos larmes lorsque la mort frappe chez nous ? E aha te mea e tāpeʻa i tō tātou mau roimata ʻia haere mai, ʻia tae mai te pohe i roto i tō tātou ora? Et qu'arrivera-t-il vraiment lorsqu'une personne meurt, mes chers amis ? E aha mau nā te ʻohipa e tupu ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, mau hoa here? Est-ce que ces personnes vont au ciel ? E haere ānei te mau taʻata i te raʻi? Ou soit en enfer ? ʻAore rā i te vāhi vairaʻa o te feiā pohe? Ou bien ils se promènent dans les airs ? ʻAore rā e ori haere noa nā niʻa i te reva? Chers amis, Mau hoa here. Dans notre vie, I roto i tō tātou oraraʻa, la mort fait mal. Te pohe mea māuiui mau ā. Oui, la douleur de la mort est tellement grande que certains croient. E mea māuiui te pohe e ʻua tae roa i te tahi pae i te tiʻaturiraʻa. Oui, que leurs bien-aimés ne sont pas vraiment morts. e tā rātou i here ʻua pohe, ʻaita i pohe. Alors ces personnes, ils vont voir des médiums. E ʻua haere rātou e hiʻo i te feiā e paraparau, i te feiā pohe. Pour trouver des moyens de communiquer encore avec ceux qui sont morts. ʻIa nehenehe ʻia faʻatupu i te tahi paraparauraʻa i te feiā i pohe. Et vous savez, maintenant, en Polynésie française, E ʻua ʻite ʻoutou i teie mahana i Pōrīnetia nei. Il y a de plus en plus de médiums qui viennent ici pour s'enrichir. Mea rahi te feiā e paraparau ra i te feiā pohe, haere mai ʻimi i te moni. Ils prédisent plusieurs choses, mais qui ne se réalisent jamais. E teie rātou e tohu nei, e rave rahi mau parau, e ʻaita rā te reira mau parau e tupu nei. Ils prétendent communiquer avec les morts. E tē parau nei rātou, e paraparau rātou i te feiā i pohe. Alors qu'ils sont animés de l'esprit diabolique. ʻIa ʻite mai rā tātou, tei roto i te vārua o te tiaporo ia rātou. Et nous avons vu hier soir E ʻua ʻite tātou i napō nei. Un texte qui dit ceci. Te hōʻē ʻīrava, ʻo tē parau i teie. Que Satan, le serpent ancien, fut précipité sur la terre. E ʻo Tātani, te ʻōfī tahito, ʻua hurihia i niʻa i te ao. Et qu'il est animé d'une grande colère. E riri rahi tōna. Et il séduira toute la terre, sachant qu'il a peu de temps à vivre. E nāna e haʻavare i tō te ao atoʻa nei nō te mea, taime poto roa tōna e toe nei. Et je suis sûr et certain. Tiʻaturi vau. Nous avons soif de connaître la vérité au sujet de la mort, mes chers amis. E tē poʻihā nei tātou ʻia ʻite e aha te parau nō te pohe. Et même aussi de trouver la paix face à un tombeau. E ʻia vai te hau i roto ia tātou, ʻia tae anaʻe tātou i mua i te hōʻē menema. Dieu a-t-il quelque chose à nous dire à ce sujet-là, mes chers amis ? Tē vai ra ānei te hōʻē parau tā te Atua hinaʻaro e parau mai ia tātou? Alors nous pouvons trouver cela dans la parole de Dieu. E ʻitehia tātou te reira i roto i te parau a te Atua. Et la réponse se trouve dans la résurrection de Jésus. E te pāhonoraʻa tei roto ia i te taime ʻo Ietu i tiʻa mai ai. Oui, l'histoire de la résurrection de Jésus. ʻOia mau te ʻāʻamu nō tō Ietu tiʻaraʻa mai. Fut le moteur de l'Église chrétienne au temps des apôtres. ʻUa riro te reira ei pūai nō te mau teretitiano i te anotau mau ʻāpōtetoro. Et après la mort de Jésus, I muri aʻe tō Ietu poheraʻa. Alors ses amis déposèrent son corps dans le tombeau. E ʻua ʻāfaʻi tōna mau hoa e vaiiho tōna tino i roto i te menema. Alors Pilate envoya ses soldats pour garder le tombeau de Jésus. E ʻua ʻāfaʻi ʻo Pirato i te mau faʻehau nō te tīaʻi i te menema o Ietu. Où fut déposé le corps de Jésus. I reira te vaiihoraʻahia te tino o Ietu. Mais il était persuadé que personne ne pouvait prendre le corps de Jésus. E ʻua pāpū roa iāna ʻaita te hōʻē taʻata e haere mai i te tino o Ietu. Mais Pilate s'est trompé, mes chers amis. ʻUa hape rā ʻo Pirato. Le Père, lui, le pouvait. Nō te mea te Metua i te ao ra, e nehenehe ʻoia. Oui, le Dieu de créateur, Dieu tout-puissant. Te Atua poiete, te Atua mana. Oui, lui seul a le pouvoir sur la mort. ʻOia anaʻe te mana i niʻa i te feiā i pohe. Et tôt le dimanche matin, E i te reira dimanche poʻipoʻi. Alors qu'il faisait encore nuit à ce moment-là, E mai te mea ra, tē marumaru noa ra. Alors un ange descendit du ciel. E ʻua haere mai te hōʻē merahi mai niʻa mai te raʻi. Et roula la pierre qui se trouvait devant la porte du tombeau. E ʻua tūraʻi te ʻōfaʻi e vai nei i mua i te menema. Et il appela Jésus. E ʻua piʻi ia Ietu. Et il dit ceci, Fils de Dieu. E ʻua parau ē, te Tamaiti a te Atua. Sors, ton père t'appelle. Haere mai nō te mea tē piʻi mai ra tō ʻoe Metua i te ao ra. Et aussitôt Jésus ressuscité sort du tombeau. E ʻua tiʻa mai roa Ietu, haere mai ra i rāpae i te menema. Et totalement vainqueur de la mort. E ʻua riro ʻoia ei pōtiʻa i niʻa i te pohe. Et les soldats tombèrent comme des hommes morts à la vue de l'ange. E ʻua topa pauroa te mau faʻehau i te ʻiteraʻa rātou i te merahi. Mes chers amis, c'est intéressant de remarquer ceci. Mau hoa here, mea maitaʻi ia tātou ʻia ʻite i teie. Oui, il n'a fallu la présence d'un seul ange. Maoti hōʻē noa merahi. Pour faire tomber toute une armée de soldats. E ʻua topa pauroa te mau faʻehau. Alors, imaginez la gloire des milliards d'anges. E feruri na tātou te hanahana o te miriatiraʻa o te mau merahi. Qui accompagnaient Jésus ce jour-là. E ʻāpeʻe mai nei ia Ietu i taua mahana ra. Oui, au moment de son retour. ʻIa tae i te mahana e hoʻi mai ai ʻoia. Et nous pouvons dire que ce sera un jour glorieux pour tout le monde. E parau tātou e mahana hanahana te reira nō te mau taʻata atoʻa. Oui, un jour glorieux pour tous les chrétiens du monde entier. E mau mahana hanahana nō te mau teretitiano atoʻa o teie nei ao. Mais pour les Romains. Nō te mau ʻāti Roma. Oui, pour les Romains, ils n'avaient aucune espérance au-delà du tombeau. Nō te mau ʻāti Roma, ʻaita tō rātou tiʻaturiraʻa i ō mai i te menema. Oui, ils considèrent le tombeau comme un trou sombre et profond. E ʻua faʻariro rātou te menema mai te hōʻē ʻāpoʻo hōhonu e te pōiri. Et que personne ne pouvait ressortir vivant un jour. E ʻaita te taʻata e matara mai, e ora mai, mai roto mai i te mau ʻāpoʻo. Mais Dieu a un message d'espérance pour tous les chrétiens des derniers temps. E parau faʻaitoitoraʻa tā te Atua nō te mau teretitiano i te anotau hopeʻa. Alors, regardons ce qui est écrit sur le tombeau romain. E hiʻo na tātou tei pāpaʻihia i niʻa i te mau menema nō te mau Roma. Il dit ceci, à Dieu pour toujours ou à Dieu pour l'éternité. E ʻa parahi, e ʻa tau, e a muri noa atu, e ʻa parahi i tā tātou e fārerei faʻahou. C'est-à-dire que les Romains ne croient pas à la résurrection. Nō te mea, te mau ʻāti Roma, ʻaita rātou i tiʻaturi ra i niʻa i te tiʻafaʻahouraʻa. Mais regardons maintenant ce qui est écrit sur les tombeaux des chrétiens. E hiʻo tātou tei pāpaʻihia i niʻa i te mau menema o te mau Teretitiano. Et qui dit ceci, au revoir jusqu'à ce que nous nous retrouvions. E ʻa parahi e fārerei faʻahou ā tātou. Ou bien au revoir jusqu'au matin. E ʻa parahi e fārerei tātou ānei poʻipoʻi. Alors, nous pouvons dire que les tombeaux des chrétiens témoignaient de leur espérance. Parau ia tātou ē, te mau menema o te mau Teretitiano e faʻaʻite mai ra i tā rātou tiʻaturiraʻa. Et même aussi de leur courage et de leur attente du jour de la résurrection. Tō rātou itoito e tā rātou tīaʻiraʻa ʻia tae i te mahana tiʻaraʻa. Oui, pour les chrétiens, le tombeau n'était pas la fin de tout. Nō te mau Teretitiano, te menema, e ʻere ia te hopeʻa o te mau mea atoʻa. Oui, ceux qui mourraient en Christ ressuscitera un jour. Nō te mea te feiā atoʻa tei pohe i te Metia e tiʻa faʻahou mai rātou i te hōʻē mahana. Et la mort pour eux, c'est aussi un repos. E te pohe, e te mea faʻafaʻaearaʻa te reira. Oui, c'est un repos, la mort pour les chrétiens. Te pohe, nō te mau Teretitiano, e te mea faʻaearaʻa, faʻaearaʻa. Et Jésus dit à ce sujet-là. Tē parau ra Ietu. Il dit ceci, je suis le vivant, j'étais mort et voici, je suis vivant au siècle des siècles. ʻO vau e ora nei, pohe noa ai au, e inaha e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu. Je tiens les clés de la mort et du séjour des morts. E tei iāʻu te tāviri o te pohe e tō Hāte. Oui, la Bible est claire à ce sujet-là. Mea māramarama maitaʻi te parau a te Pīpīria. Seul Jésus a les clés de la mort, mes chers amis. ʻO Ietu anaʻe te mau ra i te tāviri o te pohe. Il n'y a pas d'espoir véritable au-delà de la tombe. ʻAita atu e tiʻaturiraʻa i ʻō mai i te menema. Et si nous ne savons pas ce que Dieu a réservé pour nous, Mai te peu ʻaita tātou i ʻite e aha tā te Atua i faʻanaho nō tātou. Alors nous pouvons voir le thème sur la mort et la résurrection avait été un sujet fondamental de l'apôtre Paul. E ʻite tātou ē te parau nō te pohe, nō te tiʻafaʻahouraʻa, e tumu parau faufaʻa roa nō te ʻāpōsetolo Paulo. Et l'apôtre Paul déclare clairement Haʻapāpū ra ʻo Paulo. que s'il n'y a pas de résurrection, Mai te peu ē, ʻaita e tiʻaraʻa faʻahou. Il n'y a pas d'avenir pour un chrétien. ʻAita e parau nō te tau a muri nō te hōʻē Teretitiano. Oui, je répète, mes chers amis. E tāpiti faʻahou. Et c'est l'apôtre Paul qui dit ceci. Teie tā Paulo e parau ra. S'il n'y a pas de résurrection, Mai te peu ē, ʻaita e tiʻaraʻa faʻahou. Il n'y a pas d'avenir pour un chrétien. ʻAita e parau nō te tau a muri nō te hōʻē Teretitiano. Et l'apôtre Paul dit, E parau ra ʻo Paulo. Car si les morts ne ressuscitent point, ʻEita hoʻi e faʻatiʻa faʻahou i te pohe ra. Christ non plus n'est pas ressuscité. ʻAore ia te Metia i faʻatiʻahia. Et si Christ n'est pas ressuscité, E mai te peu ʻaita te Metia i faʻatiʻahia ra. Alors votre foi est vaine. Mea faufaʻa ʻore ia tō ʻoutou faʻaroʻo. Et vous êtes encore dans vos péchés. E tē vai noa nei ā ʻoutou i roto i tā ʻoutou mau hara. Et par conséquent aussi ceux qui sont morts en Christ sont perdus. E te feiā atoʻa i taʻoto i roto i te Metia ra, ʻua mau atoʻa ia rātou. Et pour comprendre pourquoi il nous dit cela ce soir, E ʻia māramarama tātou i te parau a Paulo e parau mai ra ia tātou i teie pō. Nous devons d'abord comprendre ce que la Bible nous enseigne concernant la mort, mes chers amis. E ʻia tātou ʻia māramarama e aha tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou i te parau nō te pohe. Nous allons revenir à la création. E hoʻi tātou i roto i te taime i poietehia ai. Lorsque Dieu créa l'homme, Te taime te Atua i poiete ai te taʻata. Oui, ce n'était pas son intention que l'homme meure. E ʻere te hinaʻaro nō te Atua ʻia pohe te taʻata i te hōʻē mahana. Mais après avoir créé Adam et Ève, I muri aʻe i tōna poieteraʻa ia Atamu e ʻo Eva. Alors Dieu regarda ce qu'il venait de créer. Hiʻo aʻera te Atua i te mea tāna i poiete. Et la Bible nous dit ceci, que tout était très bon. E tē parau ra te Pīpīria ē, mea maitaʻi anaʻe. Il n'y avait pas de mal dans le jardin d'Éden. ʻAita e ʻino i roto i te ʻō i Etene. Il n'y avait ni mort, ni maladie, ʻAita e pohe, ʻaita e maʻi. Ni souffrance sur notre terre avant la chute d'Adam et Ève. ʻAita e māuiui i te fenua nei, hou Atamu e ʻo Eva i hiʻa ai. Et Dieu avait dit à l'homme, E ʻua parau te Atua i te taʻata. Et nous avons vu ce texte hier soir. E ʻua ʻite tātou i te parau inapō nei. Dieu dit ceci, l'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme. ʻUa parau mai ra te Atua ra Iehova i te taʻata, nā ʻō mai ra. Tu pourras manger de tous les arbres du jardin. E ʻamu noa ʻoe i te mau māʻa atoʻa o te ʻō. Mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. ʻĀreʻa tō te rāʻau e ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino. Car le jour où tu en mangeras, tu mourras certainement. E i te mahana e ʻamu ai ʻoe ra, te reira e pohe ʻoe. Et lorsqu'Ève expliqua au serpent que Dieu leur avait dit E i te taime ʻo Eva e faʻaʻite atu ai i te ʻōfī e te parau a te Atua. De ne pas manger du fruit de cet arbre. ʻEiaha e ʻamu i te māʻa o te rāʻau. Sinon, tu mourrais. Mai te peu e ʻamu ʻoe, e pohe ʻoe. Alors, le serpent dit à la femme, ʻUa parau atu ra te ʻōfī i te vahine. Vous ne mourrez point. ʻEita ʻōrua e pohe. Oui, vous ne mourrez point. ʻEita ʻōrua e pohe. Et nous avons vu hier soir E ʻua ʻite tātou i napō nei. que c'était le premier mensonge rapporté par la Bible concernant la mort. Teie te haʻavare mātāmua e faʻaʻitehia mai ra i te Pīpīria nō te parau nō te pohe. Ève choisit de croire au démon. E ʻua faʻaoti ʻo Eva ʻia tiʻaturi i te tēmoni. Et mangea du fruit de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. E ʻua ʻamu i te rāʻau, nō te māʻa o te rāʻau, nō te ʻite i te ʻino e te maitaʻi. Et Dieu fut forcé d'éloigner Adam et Ève de l'arbre de vie. E ʻua tūraʻihia e te Atua i faʻaātea ia Atamu e ʻo Eva i te rāʻau o te ora. Car l'homme est devenu comme l'un de nous. Inaha ʻua riro Atamu mai te hōʻē o tātou nei. Pour la connaissance du bien et du mal. ʻO tei ʻite i te maitaʻi e te ʻino. Empêchons-le maintenant d'avancer sa main. E teie nei e faʻatoro ʻoia i tāna rima. De prendre de l'arbre de vie. E rave atoʻa tātou i te rāʻau ora. Et d'en manger, de vivre éternellement. E ʻaʻamu, e ʻia ora ʻoia ra. Et le verset 23 nous dit, I te ʻīrava 23. Et l'Éternel Dieu le chassa du jardin d'Éden. ʻUa tiʻavaru atu ra te Atua ra ʻo Iehova iāna i rāpae au i te ʻō i Etene. Pour qu'il cultive la terre d'où il avait été pris. E faʻaʻapu i te fenua nō reira hoʻi ʻoia ra. Et à partir de ce moment-là, E mai taua taime ra. alors la mort s'étendit sur toute la terre. E ʻua purara te pohe ʻati aʻe te ao nei. Parce que celle-ci se trouva séparée de Dieu. Nō te mea ʻua faʻataʻa-ʻē te reira i te Atua. Oui, séparée de la source de la vie. Nō te mea ʻua faʻataʻa-ʻē-hia i te puna o te ora. Oui, séparée de la vie éternelle. Faʻataʻa-ʻē-hia i te ora mure ʻore. Oui, séparée de l'arbre de la vie. ʻOia, ʻua faʻataʻa-ʻē-hia i te rāʻau o te ora. Et Dieu dit alors à Adam, Tē parau ra te Atua ia Atamu. Tu mangeras de l'herbe des champs. E ʻamu ʻoe i te rāʻau riʻi o te fenua ra. Et c'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain. E ʻamu ʻoe i tā ʻoe māʻa ra mā tō hou i tō rae. Et jusqu'à ce que tu retournes dans la poussière. E hoʻi noa atu ai ʻoe i raro i te repo. D'où tu as été pris. Nō reira mai hoʻi ʻoe. Parce que tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. E repo hoʻi ʻoe, e hoʻi faʻahou atu ʻoe i te repo. Et nous avons ici la clé qui nous permet de comprendre. E teie te tāviri, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama. Oui, de comprendre ce qu'est la mort. ʻIa māramarama e aha te pohe. Et ce que Dieu veut faire pour nous sauver de la séparation éternelle d'avec lui. E aha te faʻanahoraʻa a te Atua nō te faʻaora ia tātou i te faʻataʻa-ʻē-raʻa mure ʻore. Et la Bible nous dit que l'homme devait retourner à la poussière dont il avait été pris. E tē parau ra te Pīpīria ia tātou ē, e hoʻi te taʻata i te repo nō reira mai ʻoia. Mais remarquez ce soir, mes chers amis, comment Dieu créa l'homme. E hiʻo mai tātou, mea nāhea tō te Atua poieteraʻa i te taʻata. La Bible dit ceci, premièrement. Tē parau ra te Pīpīria ia tātou nā mua roa. L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Hāmani ai te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata i te repo fenua nei. Deuxièmement, Te piti. Il souffla dans ses narines un souffle de vie. Haʻapūai ihora ʻoia i te aho ora i roto i tāna ʻāpoʻo ihu ra. Et l'homme devint un être vivant. Riro aʻera te taʻata i taʻata ora. C'est-à-dire, Dieu prit les éléments de la terre. ʻUa rave te Atua i te mau mea e vai nei i roto i te repo. Et façonna le corps humain. Hāmani ihora te tino o te taʻata. Et lorsqu'il eut terminé de façonner ce corps pour l'homme, E i oti aʻera i te raveraʻahia te tino o te taʻata. Il n'avait devant lui qu'un cadavre sans vie. E tē vai nei te hōʻē tino pohe ʻaita e ora. C'est-à-dire un corps seul. Te hōʻē noa tino teie e vai nei. Et il fallait quelque chose de plus pour en faire un être vivant. E au rā te tahi mea hau atu ʻia riro mai ei taʻata ora. Alors la Bible nous dit que Dieu souffla dans les narines d'Adam le souffle de vie. Tē parau mai ra te Pīpīria e haʻapūai ihora te Atua i te aho ora i roto ʻia riro mai ei taʻata ora. Et l'homme devint une âme vivante ou un être vivant. Riro mai ra te taʻata ei vārua ora, ʻaore rā ei taʻata ora. Alors nous pourrions poser la formule suivante. E hiʻo atoʻa mai tātou i teie hiʻoraʻa. Poussière. Repo puehu. Plus esprit. E te aho ora. Égale une âme vivante. ʻO te hōʻē vārua ora. Alors, nous pouvons dire autrement. Nehenehe atoʻa tātou e rave i te tahi atu ā hiʻoraʻa. Élément de la terre. Te hōʻē tuhaʻa o te repo. Plus souffle de vie. E tuʻuhia mai te aho ora. Égale une créature vivante. Riro mai ia ei taʻata ora. Chers amis, lorsque nous avons ces trois éléments, Mau hoa here, i ʻāmuiraʻahia nā mea e toru. Alors immédiatement, le cerveau fonctionne à ce moment-là. I te reira taime noa e tere ai te roro. Et le cœur commence à battre. I reira te māfatu e haʻamata ai te tūpaʻipaʻi. Et le sang circule dans les veines de l'homme. I reira te toto e tere ai nā roto i te vauvau o te taʻata. Et la conscience est produite à ce moment-là. E tupu atoʻa te feruriraʻa, te mau hinaʻaro atoʻa o te taʻata. Et il devient un être vivant. E riro mai ʻoia i te reira taime ei taʻata ora. Alors nous allons voir maintenant la formule concernant la mort. E hiʻo mai tātou i teie nei te tātararaʻa i te parau nō te pohe. Élément de la terre. Te tuhaʻa o te fenua, o te repo. Moins souffle de vie. ʻIa tātarahia te aho ora. Égale un corps mort. Roaʻa mai ia hōʻē tino pohe. C'est ce que nous dit Salomon. Teie te reo o Toromona. Qui dit ceci, avant que la poussière retourne à la terre. E reira te repo e hoʻi ai i raro i te repo. Comme elle y était. Nō reira ʻoia ra. Et que l'esprit retourne à Dieu qui l'a donné. E hoʻi rā te vārua i te Atua ra i hōroʻa mai. Oui, mes chers amis, ce qui se passe lors de la mort. ʻOia mau te mau hoa here, ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata. C'est-à-dire le corps retourne dans la poussière. E hoʻi te tino i roto i te repo. Et l'esprit, c'est-à-dire le souffle de vie de Dieu, E te aho ora nō ʻō mai te Atua ra. Il retourne à Dieu, E hoʻi i te Atua ra. Celui qui l'a donné. Nō te mea nāna i hōroʻa mai. Alors nous pouvons dire que le souffle de l'homme qui est le principe de la vie. E parau ia tātou ē te aho ora o te taʻata te reira te puna o te ora o te taʻata. Cette vie se trouve en Jésus, en Dieu même. Te reira ora tei roto ia Ietu, tei roto i te Atua. Et si cette vie se retire, ʻIa haere mai teie ora i rāpae. Alors le corps se décompose dans la poussière. E pē ia te tino i roto i te repo. Et le cœur ne bat plus à ce moment-là. E te māfatu ʻaita ʻōna e tūpaʻipaʻi i te reira taime. Oui, le cerveau ne fonctionne plus. Te roro ʻaita ʻōna e tere faʻahou. Le sang ne circule plus. E te toto ʻaita ʻōna e tere faʻahou. Alors qu'est devenue la conscience de l'homme ? E aha ia te huru o te taʻata i te reira taime? Elle est partie, mes chers amis. ʻUa reva ʻē, ʻua moʻe. La Bible enseigne clairement, mes chers amis. Tē haʻapiʻi ra te Pīpīria mā te māramarama maitaʻi. L'esprit qui retourne à Dieu Te aho ora e hoʻi i te Atua ra. Est le souffle de vie que Dieu souffla dans l'homme au commencement. ʻO te aho ia tā te Atua i haʻapūai i roto i te taʻata i te ʻōmuaraʻa. Et c'est la même chose ce que nous dit le livre de Job. Te reira atoʻa te parau tā Iopa e hōroʻa mai. Et Job nous dit ceci. Tē parau ra Iopa i teie. Aussi longtemps que j'aurai ma respiration. Tē vai nei te ora i roto iāʻu nei. Et que le souffle de Dieu sera dans mes narines. E te aho a te Atua tei tāʻu ʻāpoʻo iho nei. Oui, la Bible dit aussi longtemps que. E tē parau ra te Pīpīria, roa noa atu ā tōʻu ora. Que le souffle de Dieu sera dans mes narines. E te aho ora nō ʻō mai te Atua e tei roto i tōʻu ihu. Oui, c'est ce que Dieu insuffla dans les narines de l'homme lorsqu'il créa. ʻO te reira te aho ora tā te Atua i haʻapūai i te taime poiete te Atua i te taʻata. Alors nous allons regarder encore un autre texte. E hiʻo mai ā tātou i te tahi ʻīrava. Ne vous confiez pas aux grands, aux fils de l'homme. ʻEiaha e tiʻaturi i te hui ariʻi e te taʻata atoʻa. Qui ne peuvent sauver. ʻAita hoʻi ʻōna e ora. Leur souffle s'en va. Tē reva nei hoʻi tōna vārua. Il entre dans la terre. Tē hoʻi nei ʻoia i tōna ra repo. Et ce même jour, leurs desseins périssent. Mau roa atu ra, mau roa atu ra tāna mau ʻōpuaraʻa i taua mahana ra. Oui, le roi David nous révèle aussi la vérité concernant la mort. Tē faʻaʻite mai nō Tāvita i te parau nō te taʻata e pohe. C'est-à-dire, le souffle quitte le corps. E faʻaruʻe te aho ora i te tino. Et le corps retourne à la terre et l'homme meurt. E hoʻi te tino i roto i te repo, e pohe te taʻata. Et Salomon nous répète. E tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ʻo Toromona ia tātou. Les vivants, en effet, savent qu'ils mourront. E ʻite te feiā e ora nei e pohe rātou. Mais les morts ne savent rien. ʻAita rā te feiā i pohe e parau ʻite. Il n'y a pour eux plus de salaire. ʻAita hoʻi ā rātou e utuʻa i taua taime. Parce que leur mémoire est oubliée à ce moment-là. Nō te mea ʻua ʻaramoinehia te mau mea atoʻa. Et leur amour et leur haine. E tō rātou aroha, e tō rātou riri. Et leur envie ont déjà péri. E tō rātou feʻiʻi ʻua mau anaʻe ia. Oui, mes chers amis. ʻOia mau te mau hoa here. Les morts ne savent rien. Te feiā i pohe, ʻaita roa rātou i ʻite e aha te ʻohipa e tupu mai. Rien du tout. ʻAita hōʻē noa. Et le prophète David déclare aussi ces paroles. Tē parau ra ʻo Tāvita i teie parau. Ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel. E ʻore hoʻi te feiā pohe e haʻamaitaʻi mai iā Iehova. Et ce n'est aucun de ceux qui descendent dans le lieu du silence. E te feiā atoʻa e reva i raro i Hāte ra. Et même, il y a une question que Job a posée. Te ui atoʻa ra ʻo Iopa i te uiraʻa. Il dit, mais l'homme meurt. Te taʻata nei rā tē pohe nei ïa. Et il perd sa force. E marua noa ihora. L'homme expire et où est-il ? E tē pohe nei te taʻata, e tei hea ihora ïa? Oui, c'est la question que Job nous pose ce soir. Teie te uiraʻa a Iopa nō tātou i teie pō. Où va l'âme lorsqu'une personne meurt ? E haere te vārua i hea ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata? Et il y a des autres qui pensent ceci. E tē vai nei te tahi pae manaʻo nei. Ils se promènent dans les airs. E ori noa nei nā roto i te reva. Et qui viennent me voir le soir. E haere mai nei fārerei iāʻu i te pō. Et même ma grand-mère et papa m'a parlé hier soir. E ʻo māmā rāua ʻo pāpā i paraparau mai iāʻu i napō nei. Oui, mais chers amis, explique, où est-il en ce moment ? E te vārua, tei hea ʻōna i teie taime? Où va l'âme lorsqu'une personne meurt ? E haere te vārua i hea ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata? Mais la Bible nous a donné la réponse. ʻUa hōroʻa mai te Pīpīria i te pāhonoraʻa. Dans la poussière de la terre. E hoʻi ʻōna i roto i te repo nō reira mai. Chers amis, à la mort, Mau hoa here, ʻia pohe anaʻe te taʻata, ces deux composants se séparent. Teie nā mea e piti, e faʻataʻa ʻē rāua. C'est-à-dire que le corps redevient poussière. Te tino e riro mai ʻōna ei repo. Et le souffle de Dieu retourne à Dieu. E te aho tā te Atua i haʻapuʻe mai, e hoʻi atu i te Atua ra. L'âme ne va nulle part. Te vārua, eʻita ʻōna e haere mai tā tātou e manaʻo ra i te hōʻē vāhi. Elle cesse tout simplement d'exister. ʻAita e vārua faʻahou i te reira taime. Et le texte continue. Tē tāmau ra tā tātou pāpaʻiraʻa. Ainsi, l'homme se couche, ne se relèvera plus. ʻOia atoʻa te taʻata nei, tē taʻoto nei i raro. E ʻore ʻoia e tiʻa. Il ne se réveillera pas tant que les yeux subsisteront. E ʻore ʻoia e ara mai, hope noa atu i te mau mea e mau. Oui, mes chers amis. ʻOia mau. Il ne se réveillera pas. Eʻita ʻōna e ara mai. Alors nous trouvons dans la parole de Dieu que l'homme meurt. E ʻite tātou i roto i te parau a te Atua e pohe te taʻata. Et se couche dans la tombe et ne se réveille pas avant le jour de la résurrection. Tē taʻoto nei i roto i te menema, tae noa atu i te mahana e faʻatiʻahia mai e ʻoia. Et remarquez aussi que Job emploie le mot sommeil pour désigner la mort. E hiʻo mai tātou te faʻaʻohipa atoʻa ra ʻo Iopa i te parau nō te taʻoto, ʻia faʻahōhoʻahia i te pohe. Et il dit, il ne sortira pas de son sommeil. E ʻore roa tōna taʻoto e faʻaarahia. Et même aussi le prophète Daniel appuie sur cette idée-là. Tē haʻapāpū atoʻa ra te perofeta Taniera i teie manaʻo. Et qui dit ceci, plusieurs de ceux qui dorment dans la poussière de la terre. E rave rahi tei taʻoto i raro i te repo nei e ara mai. Et se réveilleront. E ara mai rātou. Les uns pour la vie éternelle. E rave i te ora mure ʻore te tahi pae. Et les autres pour l'opprobre. E rave i te haʻamā e te vahavaha mure ʻore. Pour la honte éternelle. Et c'était l'une des vérités les plus réconfortantes de la parole de Dieu. Teie te parau mau tāmahanahana ia tātou nō roto mai te parau a te Atua. Et que lorsque quelqu'un meurt, mes chers amis, ʻIa pohe anaʻe te hōʻē taʻata, e te mau hoa here, il dort paisiblement. Tē taʻoto ra ʻōna mā te hau. Pourquoi on va déranger un peu les morts ? E aha tātou e haere atu e paraparau i te feiā pohe? Il y a des personnes qui vont au cimetière de parler avec les morts. Tē vai ra te tahi mau taʻata e haere i te menema e paraparau i te feiā pohe. Mais il faut le laisser dormir, mes chers amis. Vaiiho noa atu iāna i taʻoto. Il n'est plus dérangé par les problèmes de la vie. ʻAita te fifi e tae faʻahou i niʻa iāna. Jusqu'à ce que l'auteur de la vie l'appelle à se réveiller ce jour-là. E tae roa i te mahana te tumu o te ora e piʻi iāna e tiʻa mai. Et Jésus lui-même a appelé la mort un sommeil. E ʻua parau atoʻa Ietu ē, te pohe e taʻoto atoʻa te reira. Oui, il a employé cette même image pour décrire la mort de son ami Lazare. Hōʻē ā hōhoʻa tāna i faʻaʻohipa i te poheraʻa tōna hoa ʻo Rātaro. Et Jésus rendait souvent visite au foyer de Lazare. Mea pinepine ʻo Ietu i haere fārerei i te ʻutuāfare o Rātaro. Et la Bible nous dit ceci. Tē parau ra te ʻīrava. Or, Jésus aimait Marthe. E aroha Ietu iā Mareta. Et sa sœur et Lazare. E tāna taeaʻe e iā Rātaro. Et un jour, alors que Jésus et ses disciples étaient près du Jourdain, E i te hōʻē mahana tei ʻō Ietu i tāna mau pipi i te pae pape Ioritana. Alors Jésus reçut un message urgent de ses amis de Béthanie. E ʻua tae mai te tahi veʻa rū nō Petania mai. Lui apprenant que Lazare était gravement malade. Mā te parau mai ē, ʻo Rātaro e maʻi rahi tōna. Mais Jésus resta encore deux jours de plus. ʻUa faʻaea faʻahou ra ʻo Ietu i te reira vāhi e piti atu ā mahana. Puis Jésus dit ceci. E muri mai, parau atu ra Ietu i teie. Lazare, notre ami, dort. ʻUa taʻoto tō tātou hoa ʻo Rātaro. Mais je vais le réveiller. Tē haere nei rā vau e faʻaara iāna. Alors pour les disciples, c'était une bonne nouvelle. Nō te mau pipi, e parau ʻāpī ʻoaʻoa teie. Et ils dirent ceci. Teie tō rātou reo. Seigneur, s'il dort, il sera guéri. Parau mai ra e tāna mau pipi, e te Fatu, tē taʻoto ra ʻoia, e ora ïa. Alors, en entendant ces paroles-là, Tō Ietu rā faʻaroʻoraʻa i teie parau. Alors Jésus avait de la tristesse pour eux. E mai te mea ra peʻapeʻa riʻi ʻo Ietu nō rātou. Parce qu'ils ne comprenaient pas ce qu'ils disent. Parce, nō te mea, ʻaita rātou i